Utanto zakuthi mandinamkele kaloku kwakhona kwinkqubo ethi Embo Mawethu kwisikhululo sakho iCamagu TV. Kuncibane lo noJawo Khanqolo, hlombe ibhuti lidala nempondo, inyembezana ozalwa ngoJojo Sikhali, oTeko Mbizana, obutsolo bentonga. Nokwabizwa ke ngegama lokuba ungumphilisi. Siphethe inkqubo ethi Embo Mawethu kwiCamagu TV. Sitsho thina sithi iCamagu TV, iCamagu malibuyele ekhaya. Namhlanje enkqubeni sakuthetha ngomba obalulekileyo kakhulu, umba wamawenu. Ingaba kuthetha ukuthwani xa kusithiwa emntwini unamawabo? Loo nto kanye ke ngoku namhlanje esizawugxila kuyo. Nawukhumbula into yokubana izalamane okanye izihlobo zethu zisawulandulela eli ziye ziwelele kwele mimoya. Kunendima ke kufuneka yenziwe ukuqinisekisa ukuthi ubani nobani othe walandulela eli uyahamba welele kwele mimoya khona ukuze azokwazi ukufika abe yinxalenye yeminyanya engaphesheya. Kodwa ke namhlanje asizokuthetha ngaloo ndawo. Indima esakuthetha ngayo siza kuthetha ngamawenu. Yintoni amawenu? Masiqale kuloo ndawo. Kwele mimoya uxanduva leminyanya kukukhusela thina bantu basaphilayo, ukujongana nokubana kwimeko yethu yokuphila singagaxeleki ezingozini. Ngoko ke apha kwingqokelela yezihlwele zakho kukho abo baye banikwe uxanduva lokujongana nosapho othile okanye lokujongana nabo baphuma kumnombo othile. Ngamawenu ke lawo. Ngamawenu ke ngala azawuthi ke ngoku amaxesha amaninzi akukhusele ezingozini. Kuthi mhla kunesizekabani okanye into enokubangela ngenye ixesha uzibone ugaxeleka kwimeko eza kubangela uba ube kunxunguphalo, avele amawenu akhusele. Singayibeka ke xa sele siyicacisa ngokuthi amawenu lo afana nqwa nento ekhe ithethwe ngolwimi lwasemzini ekuthiwa zii-guardian angels. Kodwa kasizungena kuloo ndawo kuba apha esintwini thina sinayo into eyi-guardian angel. Sinamawethu, sinezihlwele zethu, sineminyanya, sinamanyange. Masicamagusheni. Amawenu ke ngabantu ababo kanye banikwe olo xanduva. Uzawubuza umntu kumbuzo olandelayo, ingaba amawenu la asebenza njani kuthi? Mandenze umzekelo. Kukho amaxesha empilweni kwento yokuba kweli lizwe siphila kulo sijonge nenokulwa nemimoya yamathunzi amnyama. Amawethu ke ngoku angena apha ekuqinisekiseni uba siyakhuseleka kuloo mimoya yamathunzi obumnyama. Mandenze umzekelo ocacileyo. Ngelinye ixesha uyakwazi into yokubana uthi uza kuthatha uhambo, sele ulungise konke okwakho, izinto zakho zicwalile, ulungisele into yokuba uzawuthatha uhambo olubheka endaweni ethile. Kwale xa kanye funeka uhambile okanye xa kanye kufuneka kufike ithuba lento yokubana funeka ukhwele isithuthi eso funeka uhambe ngaso, nokuba sikumila kunjani na, umoya wakho ube phantsi, ungavumi umzimba nje lo wakho uxelele into, ungavumi konke into yokubana hamba uye kule ndawo kuyo wakuyo. Kwale ethubeni uve into yokubana isithuthi esibuza uhamba ngaso sesabhukuqeka, wasweleka bonke ababekhona ngaphakathi kuso. Inye nje into ekusindisileyo wena kukuba ubungekho phakathi kwabo. Ngamawenu ke ngoku aye athathe indima yento yokubana akunqande ngandlela zonke.
zento yokuba ungabisaya kule ndawo bekufanele ukuba uya kuyo. Mandinike omnye umzekelo wesibini. Ngelinye ixesha uzawuthi xa ugoduka, mhlawumbi ngumntu ohamba ngenyawo ongenaso isithuthi, uqhele ukunqumla endleleni ethile, kodwa ngale mini xa kufuneka unqumle kule ndawo uqhele unqumla kuyo, ube namanwele akukhawulezele amanwele ngamandla, ungavumi ukuba nqumla kulaa ndawo, ude ube kanti uthatha enye indlela eyenye, kube kungona kungathi kuyalunga. Kwale ngosuku olandelayo uve into yoba kugwetyongwe umntu wabhubha kulaa ndlela, kanye ngaxeshanye apho bekufuneka uhambe khona nawe. Kumsebenzi ke lowo wamawenu akusindisileyo kwizinto eziliqela. Ndingachaza ke amabali abeliqela, kodwa amawenu asebenza ngento yokubana enze izimbo nalapha emzimbeni wakho ngenye ixesha ezibangela into yoba ungabisalithabatha uhambo olo. Ngelinye ke ixesha mandiyivelele kuba sisengabantu abaphilayo masicamakusheni, sinako into yokubana amaxesha amaninzi singafuni ukuwaphulaphula amazwi okanye singafuni ukuyiphulaphula imimoya yabantu bethu abangasekhoyo. Athi amawenu sele ekulumkisa ngelinye ixesha, unyanzelise uzixelele into yokuba uyaya endaweni ethile. Ndifuna ke ngoku kanye ukuthetha ngemeko apho amawenu, kwalaa ndithetha ngayo ndithi akukhusela, aye akufake engozini okanye akugaxelekise engozini, ukusindisa kweyona ngozi enkulu enokubangela into yoba uphulukane nobomi bakho okanye uphulukane nezitho zakho zomzimba. Amawenu ke phambi kwento yokuba enze umsebenzi wawo, aqala ngokuveza izimbo ezibonakalisayo into yokuba uhambo lwakho alulunganga. Kuthi kuba singabantu sinyanzelise. Ngelinye ixesha ade akugaxelise engozini. Masithi mhlawumbi kwisithuthi eso ubuzawuhamba ngaso, mhlawumbi uya emsebenzini othile, kukho umcimbi obizelwe kuwo, uthi ngesithuthi esi ubuzawuhamba ngaso siphuncukelwe ngamavili, sigqajukelwe ngamavili isithuthi sakho, side sibe kanti siyabhukuqeka. Emveni koko wena ube nemikrwelo ebangela into yokuba ungabisakwazi ukuyofika kule ndawo uyiwa kuyo. Kwale uzova ngelingeni yokuba kule ndawo kanye kusiya kuyo kubhubhe abantu behlasela okanye khona izeleko esehlileyo esibangele kwade kwaphuma imiphefumlo. Nangona ke ngento eqhelekileyo kwenzeka into yoba amawenu okugaxelisa engozini, kodwa yakwazi ukuyenza into akugaxelisa engozini xa uthe waphulaphula izimbo zokuqala ngeenjongo zokwenza into yokubana umamele umthetho okanye umamele umyalezo lowo uthunyelwayo kuyo, khona ukuze ungabisakwazi ukuyokufikelela kule ndawo uya kuyo. Ngoko ke xa sisishwankathela indaba yamawenu, singathi yimimoya yabantu bakho abangasekhoyo nabanika uxanduva lokujongana kunye nawe umhla nezolo. Kubalulekile ke ngoku kwiimeko ezinjalo ukuze akwazi amawenu ukusebenza, ukwazi ukuphulaphula, ukwazi ukuziqonda izimbo zawo nemeko yakho, ikulungele into yoba xa bethe bathetha kunye nawe ukwazi ukubava. Ingathi ke sonke singayilangazelela into yobana ezo zifele ndithetha ngazo, loo mimoya ndithetha ngayo ingasuki kuthi ihlale kunye nathi. Kwixesha elilandelayo sawukwazi ukucacisa kangcono into yokuba zeziphi izinto ofanele uba uyazenza khona ukuze amawenu la ahlale eceni kwakho ekujongile maxa onke. Sawubonana kwakhona kwixa elilandelayo, nethemba ukuthi lo mzuzwana sithe sacacisa kakuhle uyawuqonda umcimbi wamawenu. Kwelam cala uNcebane noJawu Qhanqoba, mhlawumbi ibhuti uDiana Mpondo, inyambezane zwenzo, isale kamnandi, isikhululo sakho, Camagude.